Khayok jangnai tei khasa jangnai kaisa mampli phai sokpaika 14 years romoi yakung hini malia jerai fro kaham tongmani nukhungni rangri jaga jomin paikha hamri malia hini saka bukhuk resmi depruma ni buma buphasong koktuma o saimankha 26 ashrombari tulashikor buirabi kami lukuni thani choba susanka hakino naitongi choyawi nokpati news Ikwani nong makai an busai ko so apuni bagino ringo gaitai bono puti coba tu iman anak itu sorong coba tu nai ang nong ringta busuk bosorong kan bini mosuri bin mosori haya 1999 ya bo jormo tu ngudo ber apa bercot bo khata motamoti jor bosoron to codo bosor hain katana kan noro boja ga boja tlang nai ke bono singa kor tolawot talang ke bono rugi tola sibor boti men lo bono talang taka jibi hospital lo jibi hospital thangge je tongmani arai mas tong bado arai mas tong bisingo ko hamri ma moliata takon hamya kuna takon ni ko ya exercise ya mo istam data yakung aga abo hanyo sing to nuk phaika noro khoron ni na tabo mo hanyo onogo osol ngai tong jamani ga noro bahiro ke chalai tong leja sungi korea suni marung rok no surok bui abo bai no borom ko songkai chalai ma to tai ang kam para khaimi ang ka ga lukorong thani tam ko kasana ni musu abo no sung bong no ko ang koyo ano ke bor kuba thu ni ang kai ku jata kubanan ba lukorong ni chuba sumaya hangket mungsa khane keri khana mungsa kono mungsa pot kiri khani ki obostai ko nang mo bo paraklai sin mo bore bil para bore para ashram bari asram bari ani mumbai susin rote ma Chinmay ko tujuan ang projecta. Tujuan ang project. Nini saja ni bumung ke? Resmi de forma. Resmi de forma.